Okay, wadyay kaaro tayon kian. Tingnan tayo no panon ton manlako na say niyog. Ay, o baka ni unta manayo, ah. Aton tay barang mo ini. Pigaran niyog so nalalako mo to sa Nagoy? 60. 60. 60. Aman, kiniman, ilalaw ko man buo mo titan. On, malalako ya buo. Nasa ayan ni ay, sukin to. Oh, naupot tayo 60, ay, agaw-agaw. On, naupot. Nasa atin sa Nagoy. Anton oras ka ongagapoy? Alas 8 kan oras. Alas 8. Narsurutan dia labat, o dia Manaoag? Dia labat, Laoag. Laoag. Tanay, inubakan mo, no kin, walay mangaliwan sa tanaan eh. Wala. Angganon eh. Insan, alan da lan ontan a kian. O, nalara may Diyos to, labay da mata pa ubak. Oo, pakayod man eh. Pakayod da, libre la man, kasali la. Libre la. O, pigari sakey mo tatanay? 50. 50. Oh, 50 times 70. Garoy. 5 times. 3,500. Oh. Ayos, ah. Tagal mo lay kapaldo, tubog mo sa amin siguro. Kapaldo la. Kapaldo, ah? Oh. Ah, ni motor mo ya. Motor ko. Ayan, sana lako to, sampi gaya, lako to sa ay. Tatlo. Palamig. Tatlo sakey baso. Tatlo sakey baso, ah. Oh. Kompleto ni pagkintura, amay dyan. Sanay ay. Box, panangin na yelo. Yelo, ay, oh. Di bali-bali, kinto ni. Para takep. Mga anton oras ka man la nasumpal ya, eh? Ano, alas 5 pa ba? Alas 5? Alas 5. Alas 5. Pasumpal la. Ay, tuta na, nampasyar labat si kaaro tayo. Anto may ngaran mo, aro? Mike. Mike, nampasyar labat ed Laoag. Angisumpal lay kwarta. Oo. Wala pa lay pamilya yo? Wala. Ay. Bali, bali, malinis ya trabaho. Oo. Eh, kompleto met, eh, walay basuraan to. Ito gagawin nyo sa aray kinay, eh. Atay nan Titipunan mi, pa. Ito mo? Paano, sa ito mo? Ay, on. Ito mo, dahil i-recycle. Ang gabi, apirdid nyo gawa, gapo. Gapo. Nalan namin. Nalan namin. Okay, lawa. Yeah. Iner so pwesto di manaya, eh. Walay pwesto-pwesto tan, ama? Oh, nia biskilahan, pero anggapo lay loob bawi. Anggapo la. Rolling. Rolling la. Oh. Itawag mo? Oh, hindi. Mantel ka labat dia. Oh. Aray man istambay, awa. Aray may di tricycle-an, kuanto ra, awa. Ano, abay medyo kinla, ampetang la, di, angkilara. Ton marikep. Pigay taon nyo la yung gagawa na, eh. 15 years la. 15 years. Takel lan niyog siri, kin mo, inubakan mo. Wala. Panlalapon to yan, niyog yung manaya. Wala. Ay, Quezon, wa. Di-deliver na dia. Iner so bagsakan da, eh. Manaoag, Mapandan, tan dia. Ay, insan ka, mangalaka mo laman, Manaoag. 50, pigara alaman sa sakey buklay. Ya, Mikel, 25 na. 25. Doble man tawa. Oh. Atan ka, no, paanto no walang mo alako, ay? Para nabuas. Para nabuas? Ano na dira? Mga pigay agew so kinto ya, eh. Piano, marakep a kanen niya, eh. 3 weeks kanto. 3 weeks? Ay, hindi. 3 days, mga 3 days. Ayos, sige, ni mo rin mga lew. Okay, salamat, Arman, oh. Ay, Mike, sorry. Salamat, Mike. Thank you.